Lana lamsoga sini songderisa news ta entertainment channel o singtini phaisok paikha sini yang are kaprani yang tisa ganawa tima ganawa temai rukungo sini tako khoraksa mekiteng theketing khainai sengkhanaka bini milok kwbangma bosok sajitlangjak sengkhanao sing abono sing kisa tini norokno phurungnai sini bisingo asuk je kena anglai tonglaiha mani khani khaisama sronse ahake dera khora khlailai tongtongha bayapsong ang norokno koyo o video no norok kabang khe share khaidi jate sini bororok omai hingsangman theke yakak baithung sithung saimanthung bo khorsa bese kosto ke khalai kena o samung abo tabung mana jarawa se nosto khlai klang jagoni sing khana kha hain bagi sing tini oro phaisok waijak sino takhukni bario norok aing nuhukana ningkulogo kabungma char tangjak milokni ar sing phari tere norna sing phonagan bahaike nosto khai klangkha sini takhuk khoraksa bari khaimani milok na naine di o milok bosok no tamkha sasui talangbai kha omo sana bagida talangkha na nosto khaini da khai kabangma bemun bosok sazu saro kati naine or konari bosok pai ke sabi talangkha Pari yang ke phone gan norna nari ko orni bosok sabi tong hamaya kabang ma omahai hei nari beng bosok sabi amra sarap kana tong mai menta sarak soijak nari je bosok koto ko sab berik tang ketang nih masih kosto punya pelato pai gara kha mo tabu ditio kai masih borok website acha takho tini to nukhani bari milok bari o sar bo kotor ma tangjang beleng bo kabang ma o je bosok saji tlang bai mini abo tam bhai ko nosto khanya sasu kata tetam khanya sla kai u netarok samaha aba yasa sasu kai jengbai jeng sai tong khata ko no ahake nosto khai re khangka mane nosto ngi akhe bo hamai thanai se ahya deba bo hamai ta eyabon bagani bo hamtai chini bono u man yo phano yagrui nosto khai bono suklegrna man ko ge deba mo aya takho orni noro leng bisuk tong anaro 12 bosong phangtam khe kaija hangka 3 barong 36 bu phangtong 36 bang dom be beng saji khebe gena bebang sap abo ke sana hinda tlangkha na sana hani telangta sana hinda ke na chapa chakha nai leba tam khlaya bo tam ni sachen bin bepa ye talang nai bepa tabba te tam khanya tong acha ni no bari khaimen thaike ano bo to khlaima bo balok khaba ombo jaga khobja ano mo khai to posim taka jola tabu sinemo para khai to murabari kai ani mung kai to nondolal debroma ngoro prai 15-16 bosor khlaika acha nang tabo o je milok bari khaitane wa busro khoros thangana ani khoros puila prothomo pladungai oro se o char jora tui abo paigra kha afro bahani mohani kasajak tui pladungi ses ke motau ditio kaimanta kosto mosto khai kun mote soltrung boltrung khaine muski tuski ri biti ri kai manche ko tabo khai kaba tam khanya tongsate emne busro khoros khana ana mo khoros ma hangka kai to abo sailap krikha bera mangsi prai 32,000 moto thangra kha ko milok char tangna ni gari khungsa wana mani prai 9,000 lebar bai ke prai 12-13,000 thang hangka musi khorcho khaise tini oro mohai hangka tamkhe sing tamkhe kusugo kaimanai no nung bai nung bukung barai barase mohai ke siklogi tongo ke nung tamkhe kusuk kaimanai ba chakri khaini mapsu tongba tang sanai mangsi bla hangka tangnani tang sama susu mohai ke kena hangka bahke nung sujuk bahke kasai manai no ang ani supno pari rimani koron mikitingni rang bai mang toel jora talangkha acha
hangka nung hake kisi misa hake ungko kai ang tabu pladengnya hangka mo toto bisi apa no 70 থেকে 80,000 মিলং দামসিম ফাইকামো এই অবস্থা আচ্ছা না जों মুসুক রক ন কাতিরেনেন বাগিছে বেড়া মারো হ্যাঁ আবসরনসে বরক হাবই নষ্ট খাইদং কি নষ্ট খাইদং কা বাকিং নাবা nung borong to bera ro phang kasari mi abla karon musuk pun no bera ri kasari ku bera pai drop siku bera pai ma bas bali ko prai 10-11 din khna o bera ro bang se ani 32,000 thango karon tam halor thalik tongo kuai tongo u nini thaipung tongo amlai tongo ga kai podre pod khainai kai ni ko tini mulai phala hin dong mata ga mulai ke phujaglia omo simi omole নাল না খানি মত abo tai sailap kari kha abo chini tiprasa agen ni badeng thanai tai bisi krei thinya ni iko thuin tong khabla tai ba ke thinya ba iko mo hake bo thuyo ta khak sumak lai bo thuyo yoshi khochi ge bo thuyo rajniti bo thuyo chini man thai bor man ma cha iko hake khlai chama su che baksa mo su chung